Чӑваш ачисем Чулхулара робототехника енӗпе иртнӗ чемпионатран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Пӗтӗм ҫӗршыври ӑмӑртӑва Раҫҫейри 45 регионтан 194 ушкӑн хутшӑннӑ. Пурте вӗсем тӗпчев ӗҫӗсем хатӗрленӗ, инноваци проекчӗсем шутласа кӑларнӑ, роботсем ӑсталанӑ. Чулхулара Раҫҫейри чи пултаруллӑ та мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑк конструкторсем вӑй виҫнӗ. Робототехника чемпионатне тӑватӑ ҫултан пуҫласа 18 ҫулчченхи пин ытла ача хутшӑннӑ. Вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне тӑватӑ енпе кӑтартнӑ. Конкурс вӑхӑтӗнче тӗрлӗ лаптӑк ӗҫленӗ, ачасем пӗр-пӗрин проекчӗсемпе паллашнӑ, вӑйӑсене хутшӑннӑ. Чӑваш Ен чысне Кулибин наукӑпа техника пултарулӑх клубне ҫӳрекенсем тата 65-мӗш шкулта вӗренекенсем хӳтӗленӗ. Чӑваш ачисем хӑйсене тивӗҫлӗн кӑтартма пултарнӑ. Григорий Дмитриев патӗнчи ӑсталӑхне туптакан ушкӑн виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Кӑҫалхи конкурс тӑватӑ тапхӑрпа иртрӗ. Малтан эпир тӗпчев ӗҫне хатӗрлерӗмӗр. Пирӗн ачасем спорт площадкине шутласа кӑларчӗҫ. Тата пысӑк ӗҫ эпир робот хатӗрленӗ, ун валли ятарлӑ программа и проект шутласа кӑлартӑмӑр. Ҫакӑн пек конкурссенче ачасем паха та пуян опыт пухӑнаҫҫӗ, хӑйсем ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Ҫак пӗлӳ роботпа ӗҫлени, программӑна ҫырни малашне пурнӑҫра питӗ пулӑшмалла тесе шутлатӑп. Ҫак спорт площадкин проектне арҫын ачасем ятарласа конкурс валли виҫӗ-тӑватӑ уйӑх хатӗрленӗ. Вӑл хӑтлӑ та илемлӗ. Кунта хальхи вӑхӑта тивӗҫтерекен тренажерсем, ӑслӑ чуччусем, чупмалли ҫулсем, турниксем пур. Сӑмах май, кӑмӑл тӑвакансем сывлӑхне ҫирӗплетнӗ вӑхӑтра телефонӗсене те авӑрлама пултараҫҫӗ. Аслисен те, пӗчӗккисен те ыйтӑвӗсене шута илме тӑрӑшнӑ конструкторсем. Чи кӑсӑкли вара кунти тренажерсене кулибинсем электрогенераторсемпе, мониторсемпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш Енри чи пӗчӗккисен кубики ушкӑнӗ те конкурс валли кӑсӑклӑ проект хатӗрленӗ. Ачасем пиратсен карапӗ евӗр вӑйӑ лапамӗ шутласа кӑларнӑ. Унта сусӑрсем валли те вӑхӑта усӑллӑ ирттерме хӑтлӑ майсем йӗркеленӗ. Проекта пурнӑҫа кӗртме ачасене ашшӗ-амӑшӗ те пулӑшнӑ. Малтан нумай интернетра тӗпченӗ, карап макетне компьютерта ӳкернӗ, унтан ӑна конструктор пайӗсенчен ӑсталанӑ. Эпир питӗ нумай ӗҫлерӗмӗр ҫак соревновани ҫинче. Шутласа кӑлартӑмӑр мӗн тумаллине. Ача питӗ интересленсе хӑех шутласа кӑларать хӑш-пӗр япаласене эпир хамӑр та тӗлӗнсе каятпӑр, мӗнле шутласа кӑларма пултараҫҫӗ вӗсем. Соревнование вара эпир республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑнса Пӗтӗм Раҫҫей соревнованине Нижний Новгорода ҫитрӗ карӑмӑр. Унта питӗ атмосфера питӗ интереслӗ. Ачасем пурте пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе лайӑх калаҫаҫҫӗ. Ҫамрӑк кулибинсем фестивальтен дипломсемпе, робототехника енӗпе тата ытларах ӗҫлес кӑмӑл-туйӑмпа таврӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виолетта Александрова.